A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahma wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala, nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Para kaum muslimin dan muslimat, para pemuda sekalian, dang-dang tabuka puasa, mari geutanyoe tambahkan amalan geutanyoe bacut, ya, atau pengajian. Nyoe uroe nyoe tamulai nyang pertama, yaitu menyangkut dengan taubat. Kemudian untuk takalon, pat-pat nyang penting-penting, ya, geutanyoe akan tabaca. Al-babul awwalu fit taubah. Bab yang pertama pada menyatakan taubat. Ketahui olehmu, hai saudaraku yang berkehendak menjalani jalan ini, bahwa sifat kepujian itu seperti yang disebutkan akan dia oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab Arba'in fi Usuluddin, 10 perkara. Ya, jadi ureueng-ureueng, ya, lé Imam Al-Ghazali neuhôi ureueng-ureueng nyang menjalani perjalanan menuju kepada kedekatan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Beutateupeue lé tanyoe bahwa sifat yang terpuji, ya, sebagaimana tersebut di dalam kitab Arba'in fi Usuliddin, na 10 macam. Ya. Yang pertama, taubat daripada segala maksiat yang zahir dan yang batin. Jadi, taubat nyan adalah sifat yang pertama daripada 10 boh sifat yang terpuji. Jadi, meunyoe taubat sifat yang terpuji, ureueng yang bertaubat juga adalah ureueng yang terpuji. Taubat daripada segala maksiat yang zahir dan yang batin. Maksiat zahir yaitu perbuatan dosa yang dilakukan oleh anggota tubuh dia. Sementara maksiat yang batin yaitu maksiat yang dilakukan oleh hati-hati dia. Dan kedua, khauf. Nah, sifat yang kedua yang terpuji yaitu khauf. Khauf nyan yaitu takot geutanyoe terhadap azab Allah Subhanahu wa Taala. Dan yang ketiga, zuhud. Ya, sifat yang terpuji yang keulhèe yaitu zuhud. Ya, ureueng zuhud yaitu ureueng yang i'rad, ureueng yang berpaling daripada, ya, kemewahan dunia, kehidupan dunia. Jadi geucok daripada dunia nyoe kadar darurah mantong, nyang hanjeuet han. Nyan ureueng zuhud. Kemudian sifat yang terpuji yang keupeuet yaitu sabar. Sabar daripada segala bala. Ya, sabar nyan jih na sabar di ateueh bala, kemudian na sabar di ateueh sukar. Nyan taat, sabar di ateueh sukar maksiat. Ya. Jadi, kon hanya sabar nyan di ateueh bala tok. Ya. Bak ureueng nyang meninggal, ureueng nyang melakukan taat, nyan han sampai keu taat geuh apabila hana geutanggong keusukaran-keusukaran di dalam menjalankan taat. Ya, meunazit ureueng nyang meninggalkan maksiat. Nyan watée geutinggalkan maksiat, nyan suka cit. Ya, hana mungkin gobnyan geutinggalkan maksiat meunyo kon, ya, geutanggong segala kesukaran-kesukaran yang terjadi. Jadi na lhée macam saba. Lheueh nyan nyang keulimong yaitu syukur. Syukur di ateueh segala nikmat Allah. Makna syukur, mempergunakan nikmat Allah pada tempat tujuan diciptakan. Ya, meuteujih tanyoe nikmat neubri Allah Taala, nikmat harta. Nyan hikmah Allah Subhanahu wa Taala menciptakan harta nyang keupeue. Nyan watée geutanyoe tamanfaatkan harta pada tempat tujuan, ya, nyan geukheun geutanyoe ka tasyukur nikmat, ya, nikmat harta. Jadi syukur nyan sifat yang terpuji. Yang keenam, yaitu ikhlas. Ikhlas berbuat ibadat karena mengharap ridha Allah. Ya, nyan ikhlas. Melakukan ibadat, berbuat akhirat, perbuatan akhirat dengan mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa Taala. Hana tujuan daripada yang lain. Kemudian sifat yang ketujuh, yang terpuji yang ketujuh, yaitu tawakal 'alallah. Ya, ureuëng tawakal yaitu ureuëng yang yakin até kepada janji-janji Allah. Lheueh geuseurahkan segala perbuatan geuhnyan, ya, dan tadbir pengaturan geuhnyan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan teuk na pembicaraan rinci keudeh ukeue maté-maté. Lheueh nyan nyang keulapan, mahabbatullah. Gaséh terhadap Allah Taala. Lheueh nyan gaséh terhadap malaikat, gaséh segala nabi dan segala muslimin. Kemudian yang ke-10 yaitu ridha segala qada dan qadar. Ridha terhadap segala keputusan Allah. Segala takdir Allah. Makna ridha hana protes. Hana protes nyan keuh nyan ridha. Hana andai-andai nyan ridha. Makna hana andai-andai meunoe. Nyoe tanyoe meuteujih na raseuki 100. Karena na halangan bacut, dudoe takheun teuk seandai jih hana halangan, ya, kon 100 tumboh 200 tadi. Nyan andai-andai meunan, ya, nyan hana, peue kheun, bisa menghilangkan ridha. Arti hana geukheun lom geutanyoe ureuëng nyang ridha, ya, terhadap takdir Allah Subhanahu wa Taala sepenuhnya. Kemudian yang ke-10 yaitu zikrul maut. Ya, zikrul maut yaitu ingat kepada mati. Ya, lam tiep watée, ya, teuingat teuh kepada mati, sehingga geutanyoe mempersiapkan diri untuk kematian dan sesudah kematian. Nah. Ya, jadi na 10 boh. Ya, sifat yang terpuji. Yang pertama adalah taubat. Inoe pula tu, bermula taubat itu yaitu permulaan jalan bagi orang yang saleh yang menyampaikan kepada berbuat ibadat yang sempurna, yang menyampaikan kepada makrifah Allah Taala, dan yang membawa, dan yaitu membawa kepada kemenangan di dalam dunia dan akhirat. Dan lagi taubat itu membawa kepada dikasih oleh Allah Taala. Jadi taubat nyan adalah peue kheun start bagi ureuëng-ureuëng nyang suluk. Bagi ureuëng-ureuëng nyang suluk, ya, perjalanan awal geuh nyan, permulaan perjalanan geuh nyan yaitu bertaubat. Nyan. Firman Allah Ta'ala, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Allah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu cinta tawwab, orang yang banyak taubat. "Wa yuhibbul mutatahhirin," dan Allah mencintai orang-orang yang menyucikan diri daripada dosa. Ya, man, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Ya, sesungguhnya Allah itu cinta kepada orang yang banyak taubat. Ya. Banyak taubat karena banyak dosa. Ya, mengulang-ulang taubat. Nyan Allah Ta'ala galak. Ya, jadi hana istilah taubat, istilah ureuëng taubat sambai hana istilah. Ya. Han. Ya, ureuëng meupeukheun geupeubuet dosa geutaubat, kemudian rhot lam dosa geutaubat lom. Ya, rhot lam dosa geutaubat lom. Nyan na ureuëng istilahkan dengan taubat sambai, atau kheun pulok-ulok Tuhan. Hana, Allah Ta'ala galak neuh keu ureuëng nyan. Allah Ta'ala galak neuh keu ureuëng nyang banyak taubat. Pakon banyak taubat? Karena banyak jatuh dalam dosa. Asai taubat nyang pertama nyang ka sép syarat ka sah. Jatuh lom lam dosa, taubat lom. Lheueh nyan na hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "At-taibu habibullah. At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah." Ureuëng nyang bertobat adalah kekasih Allah. Orang yang bertobat daripada dosa sama seperti orang yang tidak pernah berdosa sama sekali. Ya. Jadi ureuëng nyang tobat nyan ureuëng nyang neucintai lé Allah. Ureuëng nyang neugaséh lé Allah Ta'ala. Lheueh nyan ureuëng nyang bertobat daripada dosa, nyan saban lagée ureuëng hana berdosa sama sekali. Gleh daripada seluruh dosa. Kemudian neupeugah lé Imam Al-Ghazali rahimahullah taala, "I'lam anna taubata ibaratun an ma'nan muntazim wa yalta'im min salasati umurin, martabati ilmin wa halin wa fi'lin." Peugah lé Imam Ghazali, ketahui olehmu sesungguhnya taubat itu ibarat daripada makna yang tersusun daripada tiga perkara. Ya. Jadi taubat nyan adalah kata-kata lain atau kata-kata singkat daripada makna yang tersusun daripada tiga perkara. Ilmu, hal, dan perbuatan. Ya, ilmu, hal ihwal, dan perbuatan. Nyan tersusun daripada lhée macam nyan, kumpulan daripada lhée macam nyan, nyan keuh nyan taubat. Nyan bah. Takalon treuk, pertama, komponen taubat adalah ilmu. Amal ilmu fahuwa ma'rifatu darari dzunub. Wa kauniha hijaban bainal abdi wa baina kulli mahbubin. Bagaimana ilmu itu menjadi komponen terhadap taubat? Jawaban jih adalah ilmu itu, dengan sebab ilmu orang mengenal, orang tahu akibat daripada berdosa, mudarat dosa. Dan mengetahui bahwa dosa itu menjadi penghalang antara hamba dan di antara tiap-tiap mahbub. Ya, di antara tiap-tiap kekasih. Jadi dengan sebab ilmu, ureuëng geuteupeue bahwa dosa nyan meularat. Dosa nyan jeuet keu peunghalang antara geutanyoe deungon Allah Taala, di antara hamba dengan seluruh kekasihnya. Ya. Fa idza wajada hadzihil ma'rifah sara minha halun fil qalbi. Maka apabila memperdapat ini makrifah, terjadilah daripada makrifah tersebut oleh satu hal di dalam hati. Wa huwa ta'allum bi khaufi fawatil mahbub. Keadaan itu adalah merasa pedih dengan takut hilangnya kekasih. Wa huwan nadmu, dan dianya rasa pedih, dianya keadaan itu adalah penyesalan. Ya, dengan menguasainya tempat-tempat taubat dan bertemu dengan barang yang telah berlalu. Jadi gara-gara watée ureuëng ka na iéleumé bunoe ka geuteupeue mudarat-mudarat dosa dan geuteupeue dosa nyan adalah peunghalang. Óh watée ka geuteupeue meunan, itimohlah sebuah keadaan nyang na lam até. Ya, peue keadaan nyang na lam até merasa pedih. Ya, dengan sebab takut hilangnya kekasih. Tiap-tiap kekasih Allah Taala, han meurumpok geutanyoe ngon Allah. Ya, gara-gara dosa, han meurumpok geutanyoe deungon Rasulullah, han meurumpok deungon orang-orang baik. Ya, nyan rasa pedih nyan, ya, nyan ditimbulkan oleh ilmu bunoe, nyan keuh keadaan. Ka. Fattaubatu tarku zambi fil hali wal azmu ala alla ya'uda wa talafi ma madha. Wa qad qala alaihi salatu wassalam, "An-nadmu taubatun, idzin nadmu yakunu ba'dal ilmi alladzi dzakarnahu." Maka tobat itu adalah meninggalkan dosa. Sekarang juga, fil hali, dan tekad di atas bahwa tidak kembali ia. Jadi, taubat adalah meninggalkan dosa, dan peugah sekarang juga. Nyoe uroe nyoe, bak saat nyoe, watée geutanyoe taubat, nyan berarti geutanyoe ka tatinggalkan dosa. Lheueh nyan ta'azam, tanekat, tekad geutanyoe nyang kuat bahwa han lé takeumbali keupada berbuat dosa. Nah. Lheueh nyan wa talaqi ma madha, mendapatkan barang yang telah lalu. Artinya segala buet-buet yang kewajiban-kewajiban lalu yang ka luput nyan, nyan takerjakan kembali. Ya, jadi meninggalkan dosa, kemudian nekat, punya tekad untuk tidak melakukan dosa di masa akan datang. Kemudian yang ketiga, yaitu melakukan atra yang luput yang sudah terjadi. Nyan ban. Nyan jih. Na seumayang nyang tinggai beureukat. Uroe nyoe takerjakan seumayang nyan. Na jakeuet beureukat nyang hana takeuluarkan. Nyan berarti uroe nyoe takeuluarkan. Jadi lhèe macam. Ya, meninggalkan dosa, tekad tidak akan pernah kembali kepada dosa, dan mengerjakan kewajiban-kewajiban yang sudah ditinggalkan. Nyang keu nyan taubat. Dan sungguh bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nadmu taubatun." Bermula menyesal itu taubat. "Idzin nadmu yakunu ba'dal ilmi alladzi dzakarnahu." Kenapa Nabi mengatakan penyesalan itu adalah taubat? Karena penyesalan akan ada ia sesudah ilmu alladzi yang telah kami sebutkan akannya alladzi. Ya, karena penyesalan nyan baru terjadi jih, baru mungkin na jih, sesudah mengetahui mudaratnya dosa dan sesudah mengetahui dosa itu akan menjadi hijab. Ka. Dan sesungguhnya telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "An-nadmu taubatun." Yakni bermula menyesal akan dirinya daripada maksiat itu, yaitu taubat. Karena menyesal itu adalah ia kemudian pada ilmu. Ya, tak. Ya. An-nadmu taubatun. Ya, menyesal taubat. Asai ka menyesal ka keunan taubat ka meunan. Ya, cuma keu menyesal nyan taubat karena terjadinya penyesalan sesudah ilmu. Ya, ilmu, kemudian na keadaan dan na perbuatan nyan adalah komponen yang tersusun daripada komponen yang lain nyan, ya, baru jadi taubat. Ya. Ureueng puasa, tapi hana geuseumayang. Na puasa, ka geukalon taubat bak seumayang jih. Puasa ngon seumayang laén-laén keuwajiban. Ureueng geuseumayang hana geupuasa, ureueng geupuasa hana geuseumayang. Ya. Pertanyaan jih, na sah puasa ureueng hana seumayang? Asai ka sép rukun dan syarat, puasa geuh nyan sah. Jadi, antara puasa dan seumayang nyan ibadat yang terasing. Hana terikat satu sama lain. Ureueng geupuasa tok, sah puasa tanpa sah. Hana geuseumayang, hana geuseumayang jih laén lom dosa geuh. Ini yang berkaitan dengan nyan, ya, berkaitan dengan dosa, ya. Hana geukheun taubat lom, hana geutaubat lom. Entu ureueng hana geupuasa tok, hana geuseumayang. Dosa seumayang. Hana geutaubat pada dosa. Geukheun musir. Orang yang mengkalkan diri dari maksiat. Ureueng kalau taubat, malam. Ureuëng geutobat, gohlom geutobat, na amalan nyang lakukan. Geuteurimong, mungkin Kemudian salah satu daripada hikmah bertobat, supaya geuteurimong ibadat. Makbulnya ibadat mendapat pahala sebagaimana dijanjikan. Nyan kheun makbul. Nyan sah ibadat, sakai rukun dan syarat ka sah ibadat. Ya, meunan. Kemudian, qala Syekhuna rahimallahu ta'ala, haddu taubati tarku ikhtiyari dzambin sabaqa misluhu anhu manzilatan wala suratan ta'ziman lillahi ta'ala wa hadzaran min sakhatih. Artinya, telah berkata Syekh kami rahimahullah ta'ala, bermula had definisi taubat itu yaitu meninggalkan, menyengajakan berbuat dosa yang telah lalu seumpamanya daripadanya pada derajat bukan surahnya. Karena mentakzimkan bagi Allah Ta'ala, dan karena takut daripada murka Allah Ta'ala. Jadi, peugah lé Syekhuna, makna taubat adalah meninggalkan pilihan dosa. Tinggalkan, meninggalkan ikhtiar berbuat dosa. Artinya, peue hana keinginan untuk berbuat dosa nyoe tatarak, tatinggalkan. Ya, tapeugadôh niet lam até geutanyoe nyang untuk peubuet dosa. Dosa teuh, dosa yang telah terdahulu seumpamanya. Ya, daripada tatinggai, peue kheun tatinggai heuet untuk peubuet dosa, dosa nyang ka pernah terjadi seumpama jih. Seumpama nyan pat, pada manzilah, kon pada bentuk. Dosa-dosa tatinggalkan pilihan untuk melakukan dosa yang sudah terdahulu misalnya dosa pada kelasnya, bukan pada bentuknya. Nah. Dosa jih na lhée boh glah. Na dosa far'iyah. Na dosa bid'ah, kemudian na dosa kufur. Dosa gara-gara meninggalkan furu' syariat. Nyan saboh glah mandum. Nyangkut dengan far'iyah. Lheueh nyan bid'ah, nyan saboh glah. Lheueh nyan kufur, nyan saboh glah. Jadi, watée geutanyoe tatobat, tatinggalkan keinginan melakukan dosa yang sudah pernah terjadi misalnya. Tanyoe nyang ka likot nyang terjadi putra dosa-dosa menyangkut dengan furu' syariat. Ya, tatinggalkan perintah, tapeubuet larangan. Hana dosa geutanyoe melakukan bid'ah. Hana dosa geutanyoe membid'ahkan orang lain. Hana dosa kufur, hana dosa takfir. Berarti dosa geutanyoe, dosa nyang na tapeubuet itu dosa yang berkaitan dengan furu'. Ya, nyan dosa nyang saboh manzilah nyan, dosa furu' syariat. Ya, nyan geukheun manzilah jih satu kelas. Ya. Satu kelas. Mupat, meusulet, meuzina, ceumucu, merampok, membunuh, nyan satu kelas mandum, walau dosa jih beda-beda. Ya. Putra satu kelas, nyan menyangkut dengan furu' syariat. Na larangan yang dilakukan, kemudian na larangan yang dilakukan, na kewajiban yang ditinggalkan. Ya, nyan dosa-dosa mandum nyang tanyoe peue kheun berkaitan dengan far'iyah, furu' syariat. Kaulan geuteuk meusulet. Ya, meuupat, mencaci, berzina, mencuri, merampok, membunuh. Nyan dosa-dosa nyan, nyan kheun saboh glah. Karena teuh glah jih, yaitu far'iyah. Jadi, watée geutanyoe tataubat, nyan tatinggalkan pilihan untuk melakukan dosa, apapun dosa. Untuk, bukan, tidak akan melakukan dosa, apapun dosa. Nyang ka pernah terjadi misal jih. Misal geutanyoe beureukan nyang ka likot pernah terjadi peue mencuri. Ureuëng ka taubat. Nyan dosa nyang semisil dengan mencuri teuh, merampok, berdusta, mengupat. Nyan terhadap dosa-dosa nyan, nyan takasat mandum untuk bék na ikhtiar, bék na pilihan geutanyoe untuk melakukan dosa nyan. Jadi kon makna ureuëng tobat, ureuëng beureukan geujieb arak, geumeujanji mantong meunyeusal geujieb arak, geumeujanji han lé geujieb arak, ukeue nyan ka kheun ureuëng tobat, kon meunan. Ya. Jadi kon hanya geumeujanji tidak akan melakukan dosa yang sudah pernah dilakukan saja, kon nyan. Seluruh dosa nyang saboh glah nyan, ya, hana peubuet. Nyan ban. Jadi, peue kheun misil dosa pada manzilah, bukan pada surah. Meunyoe surah berarti, meunyoe hana, meunyoe nyang ka likot kana terjadi minum arak, berarti nyang tatinggalkan ikhtiar keu minum arak lom. Ya, nyoe kon pada bentuk. Kon berjanji meninggalkan ikhtiar dosa yang sudah pernah dilakukan, kon nyan. Berarti dosa yang semisil dengan yang sudah pernah dilakukan. Ingat, ya, dosanya lhée boh glah. Pertama na dosa menyangkut dengan far'iyah, perintah dan larangan. Yang kedua menyangkut dengan akidah. Na nyang bid'ah, na nyang kufur. Jadi glah kedua bid'ah, glah nyang keulhée kufur. Ya. Nyan tatinggalkan nyan, kon karena ini, karena itu, akan tetapi ta'ziman lillahi ta'ala wa hadaran min sakhatih. Karena takzim terhadap Allah dan karena takut daripada murka Allah. Nyan taubat itu. Karena tatakzim Allah dan karena, ya, takut ini terhadap murka Allah. Meunyoe tatinggalkan pilihan untuk melakukan dosa bukan karena Allah, nyan hana kheun taubat. Kon karena takzim keu Allah, hana kheun taubat. Tatinggalkan pilihan untuk melakukan dosa bukan karena takut terhadap murka Allah, nyan hana kheun taubat. Pakon hana lé tapeubuet maksiat? Karena malée até ngon ureuëng. Nyan kon taubat. Pakon hana lé peubuet dosa? Karena ka bangkrut. Nyan hana kheun taubat. Jadi, karena takzim dan karena takut terhadap murka Allah. Falaha arba'u syaraita, maka karena nyan, taubat itu ada empat syarat. Ahaduha tarku ikhtiyari zambi yuwattinu qalbah wa yujarridu azmah ala alla ya'uda ila zambi albatata. Salah satunya empat, tinggal pilihan, meninggalkan pilihan dosa yang memperkuat yang seseorang akan hatinya dan wa yujarridu, menyunyikan, mensunyikan azam cita-citanya seseorang di atas bahwa tidak kembali ia kepada dosa sekali-kali. Cara yang pertama, yaitu meninggalkan pilihan dosa. Ya, meunyoe bahasa meunoe, peugadôh heuet untuk peubuet dosa. Peugadôh heuet, ya, untuk peubuet dosa. Bék taheuet untuk peubuet dosa. Nyan tapeukong lam até teuh. Dan azam terhadap ata nyan, dan azam di ateueh han lé takeumbali kepada dosa. Ya, sagai-sagai han lé tapeubuet dosa. Nyan dua. Nyan syarat pertama. Tinggalkan pilihan untuk melakukan dosa dan berazam, yaitu cita-cita yang kuat, bahwa tidak akan kembali kepada dosa. Nyang beuna dua macam. Ya. Fa amma tarkuz zambi wa fi nafsih annahu rubbama ya'udu ilaihi wa la ya'zumu ala dzalika bal yastardidu. Fa innahu rubbama yaqa'u lahul audu. Fa innahu mumtani'un aniz zambi ghairu taibin anhu. Ya. Maka adapun meninggalkan dosa, padahal di dalam jiwanya, bahwa sungguhnya seseorang terkadang-kadang kembali ia kepadanya dosa. Dan tidak berkomitmen ia di atas demikian. Akan tetapi ragu-ragu ia. Maka sesungguhnya seseorang terkadang-kadang jatuh baginya oleh kembali. Fa innahu, maka sesungguhnya seseorang itu orang yang mencegah daripada dosa, bukan orang yang bertobat kepada dosa. Jadi antara ureuëng taubat kepada dosa ngon ureuëng theun droe pada dosa nyan beda. Meunyoe ureuëng hana geupeubuet dosa, beurangkaho ceumeucue nyoe ka hana lé ceumeucue. Lam até geuh nyan, sigoe-goe kadang teuk payah geuceumeucue. Arti lam até geuh na reuncana keumbali untuk ceumeucue. Dan hana geuazam pih, hana geumeujanji lam até geuh nyan deungon janji kuat bahwa han lé geuulangi ceumeucue. Teutapi bu, ragu-ragu, kadang-kadang teuk keumbali, meunyoe peureulée-peureulée teuk ceumeucue sigoe, hana peureulée, hana geuceumeucue. Nyan meunyoe lagée nyang keujadian jih, nyan hana geukheun geutanyoe ureuëng nyang bertobat. Tapi peuratikan ureuëng mumtani' anil zunub, anil zambi. Orang-orang yang mencegah diri daripada dosa. Istirahat daripada dosa. Nah, kan ureuëng bertobat. Beda ureuëng istirahat ngon ureuëng bertobat, Pak. Meunyoe ureuëng bertobat, gleh daripada dosa. Ureuëng nyang mencegah daripada dosa pun hana meutamah dosa. Dosa awai mantong mathot. Nah. Ureuëng ka geupiôh hana lé geujép ara. Ya. Azam lagée bunoe hana. Tinggalkan ikhtiar untuk berbuat dosa, apapun dosa hana. Nyan berarti gobnyan ka geupiôh daripada dosa. Ya, kon dosa jieb arak, kon jieb arak. Ya. Ya, meunan. Ya, meunan. Yuk. Nyan ban berkaitan dengan taubat. Nyan syarat yang pertama. Peuet boh syarat. Wassaniyatu an yatuba an dzambin qad sabaqa anhu misluhu. Dan syarat yang kedua, bahwa bertobat ia pada dosa yang sungguh sudah terdahulu daripada seseorang oleh misalnya dosa. Ya. Syarat yang kedua, yaitu tobat daripada dosa yang sudah pernah terjadi. Peue nyang ka lheueh peubuet dosa nyang ka lheueh nyan tobat. Idz lau lam yasbiq anhu misluhu lakana muttaqiyan ghairu taibin. Karena jikalau tidak terdahulu daripada seseorang oleh misalnya dosa, niscaya sungguh adanya seorang itu orang yang terpelihara, bukan orang yang bertobat. Meusé kalau pernah terjadi dosa bak gobnyan, nyan sama dengan gobnyan hana kheun ureuëng bertobat. Tapi kheun gobnyan muttaqi, ureuëng yang terpelihara daripada dosa. Ureuëng yang bertobat pasti orang yang sudah pernah melakukan dosa. Ala tara annahu yasihul qaulu bi anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana muttaqiyan anil kufri. Wala yasihu bi annahu kana taiban anil kufri. Adakah tidak engkau lihat bahwasanya sahlah perkataan dengan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu orang yang terpelihara daripada kufur. Dan tidak sah bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu orang yang bertobat daripada kufur. Ya, beutôi jih. Takheun keu Nabi, Nabi muttaqi, orang yang terpelihara daripada kufur. Sah. Tapi takheun keu Nabi orang yang bertobat daripada kufur, nyan han sah. Pakon han sah? Karena memang tidak pernah terjadi kufur bak Nabi. Nah, Nabi terpelihara daripada kufur. Nyan takheun Nabi orang terpelihara daripada kufur, sah. Tapi nyan takheun Nabi orang yang bertaubat daripada kufur, nyan han sah. Karena tidak pernah terjadi kufur pada Nabi. Mana? Wa anna Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu kana taiban anil kufri lima sabaqa anhu dzalik. Dan sesungguhnya Umar bin Khattab, Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhu itu orang yang bertobat daripada kufur. Karena memang sudah terdahulu daripadanya Umar oleh demikian kufur. Ya, meunyoe keu Sayyidina Umar, soe takheun? Sayyidina Umar adalah at-taib. Ya, al-Umarut taibu anil kufri. Sayyidina Umar itu adalah orang yang bertobat pada kufur. Pakon takheun bertobat pada kufur? Karena sudah pernah terjadi kufur. Adapun meunyoe Nabi, orang yang terpelihara daripada kufur. Nyan syarat yang kedua. As-salisatu, yang keulhèe, annal ladzi sabaqa yakunu misla ma yatruku li ikhtiyarih fil manzilah wad darajat la fi surah. Syarat yang ketiga, bahwa sungguh dosa yang sudah terdahulu, yang adalah misil barang yang ditinggalkannya seseorang karena ikhtiarnya pada manzilah dan derajat, bukan pada surah. Ala tara, adakah tidak engkau lihat akan bahwa sungguh Syekhal Haram, tua renta, al-fani alladzi qad sabaqa minhu zina. Lagi yang ka fana, yang sudah terdahulu padanya oleh zina. Al-fani ka leumah. Wa qat'u tariq, dan oleh perampokan. Idza arada, apabila bermaksud ia akan bertobat pada demikian, itu mungkin akannya oleh bertobat, la mahalata, tidak boleh tidak. Jadi, ureuëng tuha bangka. Gobnyan jameun pernah geumeuzina, pernah geumeurampok. Ya. Meunyoe uroe nyoe hana mungken lé geumeuzina, hana mungken lé geumeurampok. Tapi jameun pernah. Nyan bak ureuëng nyang tuha bangka nyan, mungken gobnyan untuk bertobat? Mungken. Pakon mungken? Karena nyang geucita-cita gobnyan, nyang geutinggalkan lé gobnyan adalah ikhtiar, pilihan untuk melakukan dosa yang sekelas. Ya. Kon dosa yang sama. Meuseu geumeujanji geuneuk tinggalkan, neuheuet gobnyan keupada meuzina, nyan dah hana makna siat lé meuzina geupeugah. Nah, geutinggalkan neuheuet gobnyan untuk meurampok, sementara gobnyan pih hana mungken lé geumeurampok. Ya. Jadi, watée geutinggalkan neuheuet melakukan dosa yang seumpama dengan yang sudah dilakukan atau dosa yang sekelas, maka keu ureuëng tuha nyang renta nyan sah takheun gobnyan ureuëng nyang bertobat daripada zina, bertobat daripada perampokan dan segala macam. Pajan mungkin bertobat nyan, "Idza lam yughlaq babuha," apabila tidak dikuncikan akan pintunya taubat. "Wala yumkinuhu tarku ikhtiyari zina." Ya, dah hana mungkin akan dianya orang tuha oleh meninggalkan pilihan zina dan perampokan. Maka, "Idh huwa la yaqdiru sa'atan fi'la dzalika," karena dianya orang tua itu tidak sanggup ia pada satu saat akan memperbuat demikian. "Fala yaqdiru ala tarkihi," maka tidak kuasa ia di atas tinggainya. Ya, ban. Jadi, meunyoe sanggup tapeubuet, nyan sanggup tatinggai. Sesuatu nyang sanggup tapeubuet, nyan sanggup tatinggai. Meunyoe sesuatu nyang hana sanggup peubuet, nyan tinggai pun hana sanggup cit. Ya, jadi, meunyoe bak contoh ureuëng tuha bunoe, mungkin gobnyan untuk bertaubat. Pakon mungkin bertaubat? Karena nyang geutinggalkan, ya, syarat jih adalah meninggalkan pilihan untuk melakukan dosa yang sudah pernah terjadi misalnya, arti dosa yang sekelas. Ya. Hana mungkin gobnyan untuk geutinggai ikhtiar zina, tinggai pilihan terhadap zina nyan hana mungkin. Pakon hana mungkin? Ya, sabab gobnyan ka tuha renta, hana mungkin gobnyan geutinggalkan ikhtiar untuk merampok. Pakon? Karena memang cit hana kuasa sama sekali. Ya. Hana kuasa nyang pada saat nyoe untuk zina dan merampok. "Fala yaqdiru ala tarkih," maka tidak sanggup ia di atas meninggalkan. Jadi, meunyoe hana sanggup peubuet, nyan hana sanggup untuk tinggalkan. Nah. Barô takheun tinggai atra nyang sanggup. Atra nyang sanggup tapeubuet, hana tapeubuet, nyan tinggai. Nah. Meunyoe atra nyan hana sanggup tapeubuet, nyan pane na kheun tinggai. Nyan ban. "Fala yasihu wasfuhu lahu." Maka hana sahlah sifatnya orang tua itu baginya meninggalkan. "Fa in tarakahu lahu mumtani'un. Wa huwa ajizun anhu ghairu mutamakkinin, lakin yaqduru ala ma huwa mislu zina wa qat'it tariqi fil manzilah wa darajah." "Fa inna tarkahu lahu mumtani'un." Karena bahwa sungguh meninggalkannya, meninggalkan ikhtiar zina bagi orang tua, itu mumtani. Mustahil. "Wa huwa ajizun anhu ghairu mutamakkinin." Padahal dianya orang tua renta itu yang lemah daripada zina, lagi yang tidak mungkin. "Walakin yaqduru ala ma huwa misla zina." Akan tetapi sanggup ianya orang tua di atas barang yang dia barang itu seumpama dengan zina dan seumpama dengan perampokan. Pat umpama pada manzilah dan derajat. Kal qadzfi, seperti menuduh, berdusta, mengumpat, adu domba. Ya, nyan saboh glah, ya. Ya, misal zina. Ya, zina nyan saban ngon menuduh, saban ngon meuupat, saban ngon dusta, saban ngon adu domba. Pakon saban? Idz jami'u dzalika ma'asin. Ma'asi. Karena seluruh demikian itu adalah maksiat-maksiat. Wa in kanal ismu yatafawat fi haqqil adamiyin. Sekalipun adalah dosa, itu lebih kurang pada hak manusia, pada hak tiap-tiap seseorang. La yaqduruha. Pada lebih kurang pada hak adamiyin, fi haqqi kulli wahidin, pada hak tiap-tiap seseorang, la yuqaddiruha, tidak mentakdirkan yang seseorang akan dianya maksiat. La yuqaddaruha, tidak dikadarkan akan yang seseorang akan dianya maksiat. Jadi dosa jih leubeh-leubeh kureueng. Dosa meunudoh nyan beda ngon dosa meuupat. Dosa meuupat beda ngon dosa meusulet. Dosa meusulet beda ngon dosa namimah. Ya. Lakin jami'u hadzil ma'asil far'iyah kulliha, kulluha bimanzilatin wahidatin. Akan tetapi bermula sekalian ini maksiat yang dibangsakan kepada furu' syariat, seluruhnya itu dengan manzilah yang satu. Saboh glah jih nyan. Ya, dosa yang sifat jih furu' syariat. Saboh manzilah, saboh glah, saboh martabat. Wa huwa duna manzilatil bid'ah. Dan bermula dia manzilah itu di bawah manzilah bid'ah. Wa manzilatul bid'ah, dan manzilah bid'ah itu di bawah manzilah kufur. Ya. Jadi, dosa gara-gara meninggalkan furu' syariat nyan ngon dosa bid'ah, seurayeuk-rayeuk dosa bid'ah. Dosa bid'ah ngon dosa kufur, seurayeuk-rayeuk dosa kufur. Walidzalika saha yasihu minasy Syaikhil Haram at-taubah 'aniz zina wa qati'it thariq wa sa'iri ma madha minadz dzunub allati huwa ajizun an amsalihi lahal yauma fi surah. Dan karena demikian, sah daripada orang tua yang renta oleh taubat daripada zina dan taubat daripada perampokan dan daripada sisa maksiat-maksiat yang sudah berlalu daripada segala dosa allati yang dianya dosa itu orang yang lemah daripada misalnya orang tua. Baginya dosa pada hari ini pada surah. Jadi, sah takheun taubat. Sah takheun at-taib kepada ureuëng nyang tua renta, nyang geutaubat daripada zina, geutaubat daripada perampok, merampok. Dan geutaubat daripada bermacam-macam dosa, yang pada kenyataan gobnyan uroe nyoe han sanggob lé lakukan dosa nyan. Ya, pakon sah takheun? Karena nyang geukasat lé gobnyan tinggal pilihan terhadap dosa adalah dosa yang sekelas dengan yang sudah pernah dilakukan. Bukan dosa yang sudah pernah dilakukan, tapi yang sekelas atau yang seumpama. Nya meunan. Nyan syarat nyang keulhèe. Nah, yang terakhir, warabi'atu ayyakuna tarku ikhtiyari lidzalika ta'dhiman lillah azza wa jalla wa hadza min sakhatih wa alimi iqabihi mujarradan la li raghbati dunyawiyah au ruhbatin minan nas, au talabi sana'in wa sitin, au dha'fin fi nafsi, au faqrin, au ghairi dzalika. Dan yang keempat, syarat yang keempat, bahwa adalah meninggalkan pilihannya untuk dosa, itu karena membesarkan Allah Azza wa Jalla dan karena takut pada murka Allah dan karena takut pada pedih siksanya Allah semata-mata. Bukan karena gemar dunia, bukan karena lari daripada manusia, bukan karena mengharap pujian, bukan karena dhaif, lemah pada jiwa, atau karena fakir, atau selain demikian. Nyan ban. Jadi, ya, tidak ingin melakukan dosa itu hanya semata-mata karena takzim terhadap Allah dan karena takut terhadap siksa Allah. Bukan karena selainnya. Ya, terus contoh selainnya karena duniawi, karena mangat teurumpok dunia, hilang dunia ngon tapeubuet maksiat, tapiôh teuk keudeh. Ha, lheueh nyan iplueng ureueng gara tapeubuet maksiat, tapiôh teuk. Ha, lheueh nyan icaci lé ureueng gara tapeubuet maksiat, tapiôh teuk. Ngat bèk lé caci teuh. Atau karena ka han ék lé tapeubuet, karena ka fakir dan lain demikian. Nyan meunyoe gara-gara nyan tatinggalkan, nyan hana geukheun ureueng nyang bertaubat. Tapi meunyoe tanyoe ka tatobat, lheueh nyan tatobat meupadum buleuen, lheueh nyan meuulang-ulang tobat lom, kiban lagi? Hana peue. Nah. Meuulang-ulang jatuh lam dosa, meuulang-ulang tobat, hana masalah. Nyang keunoe geupeugah, "Fahadhihi syaraitut taubah wa arkanuha, fa idza hasalat wastakmalat, fahiya taubatun haqiqatun." Maka ini adalah syarat-syarat taubat dan rukun-rukunnya taubat. Maka apabila telah hasil ianya syarat-syarat taubat, wastakmalat, dan sudah sempurna ia, maka dia taubat itu taubat yang sebenarnya. Ya, meunyoe peuet boh syarat taubat nyoe ka na, lheueh nyan rukun-rukun taubat nyang lhèe bunoe likot ka na, nyan ka geukheun taubat hakikat. Lheueh taubat hakikat dudoe rhot lam dosa. Ya. Rhot lam dosa, taubat lom. Dudoe rhot lam dosa, taubat lom. Ya, hana masalah. Ka jeuet nyan. Wallah.